Hallo und willkommen bei Englisch Sofort. Ich bin Cory und ich bin hier, um dir praktische Englischkenntnisse beizubringen. Heute geht es um Camping. Los geht's. Der Campingplatz. The campground. The campground. The campground. Zelten. To camp. To camp. To camp. Das Zelt. The tent. The tent. The tent. Aufbauen. To set up. To set up. To set up. Lass uns das Zelt aufbauen. Let's set up the tent. Let's set up the tent. Let's set up the tent. Abbauen. To take down. To take down. To take down. Der Schlafsack. The sleeping bag. The sleeping bag. The sleeping bag. Die Isomatte. The sleeping pad. The sleeping pad. The sleeping pad. Schlafen. To sleep. To sleep. To sleep. Die Taschenlampe. The flashlight. The flashlight. The flashlight. Das Brennholz. The firewood. The firewood. The firewood. Sammeln. To collect. To collect. To collect. Das Lagerfeuer. The campfire. The campfire. The campfire. Der Spieß. The skewer. The skewer. The skewer. Braten. To roast. To roast. To roast. Entzünden. To light. To light. To light. Löschen. To put out. To put out. To put out. Das Feuer ist aus. The fire is out. The fire is out. The fire is out. Der Klappstuhl. The folding chair. The folding chair. The folding chair. Sitzen. To sit. To sit. To sit. Der Rucksack. The backpack. The backpack. The backpack. Wusstest du, dass auf Englisch sagen wir auch manchmal Rucksack? Es klingt fast genauso wie Rucksack. Rucksack. Aber normalerweise würde man sagen Backpack. Packen. To pack. To pack. To pack. Auspacken. To unpack. To unpack. To unpack. Tragen. To carry. To carry. To carry. Die Wasserflasche. The water bottle. The water bottle. The water bottle. Ja, water und bottle haben beide T, aber sie klingen mehr so wie ein D in diese Wörter. The water bottle. Hast du genug Wasser? Do you have enough water?
Do you have enough water? Do you have enough water? Außer meinen Videos gibt es selbstverständlich einige Tools und Bücher, die dir beim Englischlernen helfen werden. Meine Empfehlungen findest du in den Shownotes. Die Kühlbox. The cooler. The cooler. The cooler. Der Campingkocher. The camp stove. The camp stove. The camp stove. Kochen. To cook. To cook. To cook. Das Insektenspray. The bug spray. The bug spray. The bug spray. Wandern. To hike. To hike. To hike. Der Wanderweg. The hiking trail. The hiking trail. The hiking trail. Manchmal sagen wir auch the hiking path. Beide sind okay. Nass. Wet. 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 Trocken. Dry. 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 Weil ein R kommt direkt nach das D, klingt das D mehr wie ein J auf Englisch. Nicht dry, sondern dry. Steil. Steep. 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 Die Landkarte. The map. The map. The map. Der Kompass. The compass. The compass. The compass. Sich verlaufen. To get lost. To get lost. To get lost. Wo ist der Wanderweg? Where is the hiking trail? Where is the hiking trail? Where is the hiking trail? Unterwegs. On the way. On the way. On the way. Der See. The lake. The lake. The lake. Das Kanu. The canoe. The canoe. The canoe. Das Kajak. The kayak. The kayak. The kayak. Paddeln. To paddle. To paddle. To paddle. Angeln. To fish. To fish. To fish. Schwimmen. To swim. To swim. To swim. Der Wald. The forest. The forest. The forest. Man kann auch sagen the woods. Beide sind okay. Ruhig. Quiet. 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 Die Tierwelt. The wildlife. The wildlife. The wildlife. Beobachten. To watch oder to observe. To watch. To observe. To watch oder to observe. Und das war's. Wenn dir dieses Video gefallen hat, bitte gib dem Video ein Like und abonniere Englisch sofort. Wenn du schon startklar, um mehr Englisch zu üben bist, guck dir mal dieses Video an. Es wird dir bestimmt hilfreich sein. Bis dann.